Bainvegni tar AGOV. Consultai per plaschair quest video fin la fin. El as dat set tips fitg importants per voss login dad AGOV. Tip 1. AGOV generescha per vus cun as registrar in uschenumnà code da recovery. Quel stuais vus prender obligatoricamain tar vus e tegnair en salv en in lieu segir. Cun quest recovery code pudais vus debloccar voss conto dad AGOV, sche vus n'avais betg exequì ina controlla da l'identitad supplementara. Tar contos dad AGOV cun identitad controllada stuais vus repeter la controlla da l'identitad sco recovery. Da quai resultan custs supplementars. Nus as recumandain perquai instantamain il tip 2. Sche vus avais emblidà dad accornar voss recovery code, faschai quai ussa sin agov.ch/me sut il punct da menu Facturs da login. Tip 2. Cumprai ina clav da segirezza FIDO e registrai quella sco ulteriur factur da login en agov.ch/me. Uschia avais vus, ultra dal code da recovery menziunà al cumenzament, in'ulteriura ancra da spendrament. Sche vus avais gia in conto dad AGOV cun identitad controllada, è quai voss sulet agid en cas da basegn. Ina glista da clavs da segirezza FIDO adattadas chattais vus sin agov.ch/fido. Tip 3. L'app AGOV Access na po betg vegnir transmessa en moda funcziunala d'in smartphone ad in auter, per exempel ad in apparat nov. Sche vus midais il telefonin, pensai pia exnum vidlonder da s'annunziar cun il vegl telefonin in'ultima giada en agov.ch per registrar en AGOV il nov telefonin respectivamain l'app AGOV Access ch'è installada da nov sin tal. Tip 4. Sche vus avais installà l'app AGOV Access sco factur da login sin voss smartphone, na dastgais vus en nagin cas stizzar u metter enavos questa app. Uschigliò pudais vus serrar o vus sezza u vus sez. Tip 5. Voss login dad AGOV è persunal. N'al dai betg vinavant e na registrai betg telefonins u clavs da segirezza FIDO sco facturs da login AGOV, sche vus n'avais betg la controlla exclusiva. Tip 6. Tegnai actuala vossa adressa dad e-mail che vus avais deponì en AGOV, per che nus as possian sustegnair per e-mail en cas che vus vulais reconstruir voss conto. Administrai vossas datas sut l'adressa d'internet agov.ch/me. Tip 7. Canai il code QR per il login dad AGOV mo sin la pagina originala dal login dad AGOV. Mo sche agov.admin.ch è la domena della pagina da login, èsi è la pagina originala. Ulteriuras informaziuns en chaussa chattais vus sut agov.ch/qr. Nus engraziain per vossa attenziun. Sustegn survegnis vus sin la pagina d'internet agov.ch/help. Nus figein attents vus che la reconstrucziun da vies conto per raschun da perdita dils facturs da login po esser suttamessa a taxas.